Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó adoror bái boin ókkol? Beggún gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, Allah pake de asé añáre gom raikké. Toh aijja hénde page number 81, number 3 mazé aiyóre hoódde answer the questions. Juab do sual inor. Itar nam óilde Thun Tin, ibá óilde Ubaya, ibár nam óilde Do Area, ibár nam óilde Ma Tin La bóle. Te ede hoón tuáñra giya dekó diya, ite óilde asé 4 fit, ite óilde 5 fut 6 insi eriya, ite 4 fut, ite 5 fut 6 insi, ar Doye hoódde ibá 5 fut 4 insi, tóile Ma Tin La hoódde ibá 3 fut 8 insi. Te ite óilde 8 years old, 8 bosóijja. Ite óilde 35 years old, 35 bosóijja. Ibá óilde 30 years old, 30 bosóijja. Ibá óilde 6 years old, 6 bosóijja. Itar sombonde hotá hoibó de eriya. Ek nombor itar sombonde hoór. How old is Thun Tin? Thun Tin hoódde ite hoddúr boyos wala? Tóile beggún kitab ókkole banai diyé, he is 8 years old. Ite 8 bosóijja. Ya Ma Tin La ebar hotá hoibó de. How old is Ma Tin La? Ma Tin La hoddúr boyos wala? Tóile Ma Tin La ho bosór, 6 bosóijja no né? Yá maiyafua hísabe she diya foribó añárattú no. Tóile ekkultú lekíba de she is, lekíyore 6 years old yián lekí diba. Íba 6 bosóijja. Mane she, SHE, she lekíba, IS is lekíba, baade 6 years old yián lekí diba. Tóile she is 6 years old. Íba 6 bosóijja. How old is Doe? Doe hoddúr boyos wala? Íbare 30 years old hoói dóre na, tóile ki diba? She is lekíyore 30 years old yián lekí diba. She is 30 years old. Íba 30 bosóijja. How old is Ubaya? Ubaya hoddúr boyos wala? Ei eriya. Te 35 years old, 35 bosór hoói dóre na. Tóile juab lekíba de, te morotfua hísabe he diya foribó, he is diyore 35 years old yián lekí diba. Tóile he is 35 years old. Ite 35 bosóijja. Ehón hoddúr lamba hoibó de. How tall is Thun Tin? Thun Tin hoddúr lamba? Ite ho fut, 4 fut no né? Tóile he is 4 foot. 4 feet diba de, FEET. Feet uggwá foijjé de, ar yar agole samne íba diba. He is lekíyore, four lekíyore, FOUR, four lekíba, otóba bana uggwá four, Englishor four lekíle ói zaibo. Tóile 4 feet. Tóile he is 4 feet. Barir maze dui juab dile lamba gorí ar cúndor gorí di fariba, ene barir maze dile he is 4 feet, ite 4 fut. How tall is Doe? Doe hoddúr lamba? Doe hoddúr hoiye 5 feet 4 inches eri. Tóile she is 5 feet and 4 inches. Íba 5 fut ar 4 inci. Tóile she is 5 foot, sorry, she is 5 feet and 4 inches né? Oi, 4 inches. Tóile íba 5 fut 4 inci. How tall is Ubaya? Ubaya hoddúr lamba? 5 fut 6 inci. Tóile he, ya morotfua hísabe he diya foribó. He is 5 feet 6 inches. Eddur dile fariba, otóba maze uggwá and gola dile fariba. Zela uottú hoiba, Doe yián amma hoi diba. Tóile he is 5 foot 6 inches, eddur dile fariba, otóba he is 5 foot and 6 inches. Ite 5 fut ar 4 inci. Mane óibo deri. How old is your father? Ya tuáñra sual goródde, tuáñr baf hoddúr boyos wala? Zar baf zeddúr dul diba deri. Tóile he is 5 foot 5 inches. Íba 5 fut 5 inci. Zar baf zeddúr lamba dul di fariba. How tall is your father? Íba mother óibo de, ede father, father duwá giyé. Sorry. How old is your father? Tuáñr baf hoddúr boyos wala hoiyé de. Tóile zar baf boyos zeddúr dul diba. He is 49 years. Añáre nai di diriya. Íba 49 bosóijja. 49 years. Zar baf zeddúr boyos dul lekí diba. He is diyore boyos lekí diba. How tall is your father? Tuáñr baf hoddúr lamba? Tóile he is 5 feet and 5 inches. Íba 5 fut 5 inci. E tuáñrare hoódde, answer this question, juab de sual inor. How often mane ki hoiyé de, homotta. How often do you have arithmetic? Tui arithmetic ore homotta foros? Arithmetic hoddé uggwá kitabor nam, tain sair minit tain sair. Tóile how often do you have arithmetic? Tui arithmetic ore hobar goros, hobar foros, en hoiyé diya. Tóile we have arithmetic once a day. Añára fori arithmetic ore ekbar ek dine. Once mane ek motta. Tóile we have arithmetic once a day. Añára arithmetic ore fori ek motta ek dine. Tóile we have mane añára hái, añára loi en no, añára fori, direct mane legi gora foribo. How often do you wash your face? Homotta dúo tuáñra tuáñrar mukore? Tóile zara zara bad dúa, tuáñra dúa dire ne. Tóile we, you zama we diya foribo ki, añára sual añára tu zuab diya foribo. Your zama our diya foribo. Tóile we wash, añára dúi, our face, añárar mukore, five a day, fañs motta ek dine. How often do you comb your hair? Homotta añsuro tuáñra sulore tuáñra? How often, homotta, do you comb, tuáñra añsuro, your hair, tuáñra sulore? Comb mani foni, comb mani añsuron. Bab estemal goille añsuron, noun hísabe óile foni. Tóile we comb, añára añsuri, our hair, añárar sulore, third a day, tin motta ek dine. How often do you have homework? Homotta goró tuáñra homework ore, inzare? Tóile we have homework once a day, añára gorí homework ore daily ekbar. How often do you play? Homotta kélo tuáñra with your friends, tuáñrar fuañijjar fuañti? Tóile we diya foribo no, we play, añára kélai, with our friends, añárar fuañijja ókkol loi, once a day, ek motta ek dine dine. How often do you go to school? Homotta zo tuáñra iskulor mazé? Tóile we go, kintu we diba, we go to school once a day. E once a day English likiba diriya. Añára zai iskulor mazé ek motta. How often does your mother go to the market? Homotta tuáñr maa za to the market, marketor mazé? Tóile homotta tuáñrar maa za asé, mani tuáñr maa marketot za hoódde. Zene, how often does your mother, homotta za, tuáñr hoile hoó ba tuáñrar hoile hoó, duní zan estemal, singular plural ólo no. Tóile how often does your mother go to the market? Tuáñr maa bazaror mazé, marketor mazé hobar za? No za de óile za hoó de yián hoór no añárattú ere. Tóile our mother, añárar maa, go to the market, marketor mazé za, once a day, daily ekbar. Engori diba deri ne? Zuab tuáñra gorí fariba, incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.